Assalamualaikum, Yang Mulia Abi Sufi di Paloh Gadeng. Meunyoe tanyoe na tinggai seumbahyang, leupah le ka, ka takada, ubé ék takada, sisa tinggai nyan pakiban? Meunyoe meuninggai, kan ka geubayeue fidyah, ék geutuntot teuh mantong deungon tinggai seumbahyang nyan, seudangkan tanyoe ka ta-useuha untuk takada. Ya. Peu kheueh ék geupeuamphon mandum seumbahyang nyang sisa, atawa peue nyang harôh talakukan? Meunyoe tanyoe tinggai seumbahyang cukôp najai ka. Kareuna dari masa phon balek tan tom taeu seumbahyang. Kana cucoe baru tameulai. Cukôp jai ka tinggai. Keumudian jinoe ka tatobat. Ka nyoe meunan? Nyoe meunan peutanyaan? Jinoe ka geutobat. Maka seumbahyang nyang ka tinggai geukaba. Ubena watée nyang kon watée darurat mandum geupakée. Ubena watée nyang kon watée darurat. Toh watée darurat, meunyoe ureuëng hana hareuta, watée jak mita hareuta nyan bék deuk. Watée jak WC, watée teungeut nyang hana leupah tatheun. Nyan watée darurat, nyang kon watée nyan mandum ka geupakée untuk mengkada salat. Hana geupeubuet salat sunat keucuali rawatib. Rawatib jipeubuet. Nyang kon rawatib hareuem, kon hareuem seumayang, hareuem pakée watée. Hareuem pakée watée keu seumbahyang. Teuma tapakée keu kon seumayang leubeh lom. Taduek-duek tanonton TV, taduek bak keudée kupi saban cit. Ha, hareuem cit, meudum keu salat sunat hareuem, ha, keu nyang kon nyan, ha, leubeh lom. Ha, hareuem. Nyoe ubena watée ka tapakée mandum untuk mengkada. Tiba-tiba ka troh Malik Mawöt. Kada gohlom béh. Malik Mawöt ka troh. Ya, nyan peue haba. Tawoe bak Allah, seumbahyang gohlom béh takada. Meunyoe até beutôi ngon Allah, bak watée tatobat, mudah-mudahan teuampuni. Teuma meunyoe hana meunan, kiban hana meunan, takada na meujan-jan. Lheueh taseumayang leuhô, takada leuhô saboh watée, atau takada asa saboh watée. Lheueh asa teuk takada saboh watée. Laén watée kosong dum hana tapakée. Ha, keumudian ka maté teuh, kada cukôp jai gohlom béh. Nyan meunyoe lagée nyan, keunong adeueb bak Allah Taala, kareuna tanyoe teukeusé pada mengkadanya. Ka. Keumudian, ha, jinoe lheueh maté tanyoe kareuna le hareuta takeubah, atau kareuna sayang keuluwarga keu geutanyoe, miboh teuk fidyah seumbahyang. Nyan ngon fidyah nyan ék glah teuh. Jaweueb lam mazhab Syafi'i hana sah seumayang, hana sah fidyah. Dalam mazhab Syafi'i, boh fidyah seumbahyang han sah. Ka. Nyan peundapat kuat dalam mazhab Syafi'i, hana fidyah seumayang. Kadang di ateueh peundapat kuat nyan bila ka tapeubuet baki han sah. Ka keuh hanjeuet keu fidyah. Ya, meunyoe na taniet keu seudeukah, ka keuh keu seudeukah, keu fidyah hanjeuet. Ka. Teuma na lam mazhab tanyoe peundapat laén. Ureuëng nyang boh geudong ateueh peundapat laén nyan, geuboh teuk. Ka lheueh taboh, ék geutueng lé Allah, nyan nyang hana meutuah jaweueb. Peue geutueng peue han hom, teuseurah Allah Taala. Tameulakée beugeutueng, tasakeuet han. Nyan, meunyoe dasar mazhab Hanafi kuat. Ha, kuat fidyah sembahyang. Pendapat kuat dalam mazhab Hanafi na fidyah sembahyang. Karena geukias bak fidyah puasa. Dalam mazhab Syafi'i hana kias, pendapat kuat. Maka hana fidyah seumayang. Nyan ban. Ureuëng nyang ka geuboh-boh nyan geudong ateueh pendapat dhaif dalam mazhab Syafi'i atau taklid kepada mazhab Hanafi. Geuboh teuk.